Þið eru að hlusta á föstudagskaffi Pingjunar. Við vildum koma hérna rétt fyrir þáttinn og segja endilega íta á follow og hvað gerir fólk annað? Gefa stjörnur. Já, gefa stjörnur. Og senda á vín. Já, senda á vín. Það er mjög mikilvægt. Já, ég kann ótrúlega vel að meta ef einhver sendur á vín. Já. Ég fekk nefnilega randomly sendt frá einhverjum daginn. Já. Þú ættir að kíkja á þennan þátt. Þetta er eitthvað fyrir þig. Einmitt. Pingjuna. Já, og þá sagðir þú, ég er með hennar þátt. Nei, ég sagði, nei takk, þetta er ekki fyrir mig. Já, ok. En Herðu. fyrir þá sem þið haldið þetta sé fyrir. Já. Sendi á. Góða hlustun. Bye. Verið velkominn og það er föstudagurinn 7. maí árið 2022 og þú ert að hlusta á föstudagskaffi Pingjunar. Heldur betur. Góðan daginn. Þór Georgsson talar hér og Arnar Þór Ólafsson hinum með við borðið. með mér. Við erum Það er Pingjusynir og Pingjusynir á Pingjusynir. leiðinni í 3. þátt. Já, rétt að með þetta af föstudagskaffi. föstudagskaffinu. Já, Og sem er þessi hlíðarheimur af ásækningaþáttunum. Já, þetta var sæmilega athyglisverð vika Í fréttum? Í viðskiptafréttum. Já, Það var náttúrulega margt leiðilegt eins og oft er í þessum fréttum. Já. Við náttúrulega ætlum bara að fara yfir skemmtilega fréttir. já, við Ég tölum meira bara gæti reyndar komið með leiðilega sko, en ég ætla að reyna að útskýra hana mjög vel, Já, skilurðu. Ég ætla að reyna svona leikskólabörn, skilji. Já, Já, ólíklegt samt, en allavega svona menntaskóla. útskýrðu þetta fyrir mér eins og þessi 5. Já, eitthvað svona sko. Já, Já, það er það sem ég vil heyra. það mitt. Eins og fyrir skiptin Mhm. í þessum hlíðarheimi okkar þá reynum við að hafa þetta ekki lengra en hálftíma. Já, ekki lengra en 40. Þetta er svona 30 til 40 mínútur. Já, og við erum að treysta því að þú sért í bílnum og leiðin í vinna. Já, já. Þú ert á leiðin í gott föstudagskaffi Mhm. og vondir við að fræða þig inn í helgina og inn í daginn. Já, fræða eða bara skemmta. Já. Er það ekki? Jú. Er það ekki tilgangurinn? Jú, og það er ekki vegi. Þú ætlar að byrja, eða ekki? Jú, Þú ert með 2 fréttir og ég með eina. já, og Svo náttúrulega erum við líka með, við erum með ráðningu, já, ráðningu vikunar og milljónamæring vikunar. já, Eða milljarðarmæring, kannski Ég- frekar. Ég hafði svo gaman að því að fara yfir Mr. Beast síðast Já. og ég held að einhverju hafi haft gaman að því líka að vita Já. hvernig áhrifavaldurinn Mhm. komst til vits og valda. Hvernig hann rúlar. Já, hvernig hann rúlar. Mm. Að ég var að lesa mér til annan sem er reyndar rétt, milljarðamæringur, ekki Mhm. milljónamæringur. Mhm. Og ég ætla bara að vera með þetta vikulega, milljónamæringu vikunar. Má ég taka þátt eða? Já, Já, ok, þú já mátt eiga ok, það við getum skipst á. Ég var með þetta kaup og sölu vikuna síðast. Já, Ég var ekki alveg nógu, ég var ekki nógu hrifinn að því, sjálfur. Ég hefði getað grafið hans dýbra þarna, sko. síðast. Já, ég var vissulega með 2 stórlaxa, Bjögga Tór og Vestmanninn. Róbert Vestmann. Já, Vestmann að selja og Bjöggi að kaupa. Já. Fekk hérna vini sína með til að innrétta íbúðina. Bjöggi. Já, er það ekki sem menn gera? Jó, Hann reif allt Já, út úr íbúðina á Hafnatorgi og fekk alla vini sína til að innrétta það. Nei, við segjum svona. Fara að lega bílskúrinn. Já. Nei, hann hefur nú væntanlega ekki þurft að gera það. Nei. Enda innréttingar upp á 5 stjörnur þetta fyrir, grunna mig. Gaman að við skulum nefna Bjögga, hann er Já. nefnilega með óbeina tengingu inn í milljónumæring vikunar. Ok. Fáum við hann núna eða? Já, Þú ætla bara að demba yes, að bendja? já, það er bara ríða vaðið. Já. Milljónumæringu vikunar er Oleg Nikov, Ok. sem að er nafn sem ég hafði bara aldrei heyrt þangað til bara í þessari viku. Og ég reyndi að gleymi hérna millinafninu sem er Oleg Júrijevich Tinkov. Ok. Og það sem að í rauninni vekur áhuga minn á þessum manni sem í daglegu tali kallar ólígarki Já. er að hann er talinn einn af fáum ólígörkum Rússland sem ekki hefur komið til valds og auðs á spilltum tengingum pólitík eða öðru sem enginn er ólígarka. Já. Og hann hefur verið kallaður Richard Branson Rússlands. Já, sem á Virgin þarna. Já, fyrir þá sem Já. ekki, ég geti kannski tekið hann fyrir einhvern tíma Það vita seinna. allir hver hann er. Já. Þú veist, það veit ekki allir nafnið hans, en það hafa allir síðan að mann. Já, Svona kallið við 70 eða ég vil bara 8 ennþá með eitthvað svona sítt ljóst hár og já, og hann er náttúrulega eldkannaður og hann á flugfélag, já. hann á
plötu, hvað heitir það? Já, Label Record bara eitthvað svona hérna, bara framleiðslu fyrirtæki væntanlega, eitthvað þannig. Já, ok, hann er 72 ára, ég ætla að hafa það rétt. Bransson, ekki 80. Og kannski ágætt að koma inn á aldra, Oleg er semst fæddur 1967 og er 54 ára. Ok, kornungur. Kornungur í rauninni, og í fyrra var hann metinn á 8B. Já, 8 miljardar bandaríkjadollara. Og ég ætla bara að skúpa strax, ég ætla bara að koma strax inn á hvað hann er metið núna í apríl á þessu ári, sem er samt ekki alveg rétt. En samkvæmt grein stendur að hann sé metinn á 0,8B núna í apríl. Já. Og það má segja að hann er búinn að fá rækilega tusku í andlitið. Og það hefur staðið á ýmsu í honum síðastliðna 6 mánuði og í rauninni síðastliðin ár, bæði heilsulega og í business. En það sem maður hefur náttúrulega talið langmest er að hann lendir á sem sanktionlista, vestrænna stjórnvalda og hann er semst í frystingu með peninga hér og þar og eflaust búið að ganga eftir eitthvað á hans eignum og svo náttúrulega það sem er svona cherry on the top hérna í lokin að það er búið að ganga á hans stærstu eign innan Rússlands en það sem er rauninni það er ekkert verið að ganga á eignir þessara ólígarka í Rússlandi eða það? Nei, eða sko, ég skal koma inn á það eftir en ég skal annars skúp Ok. Hann var sá fyrsti til að tjá sig að stríði í Úkraínu væri mistök þar kom það og Putin var ekki lengi að sverða til höggs Nei, einmitt Segir maður það ekki, sverða til höggs Jú, bara það leið sólarhingur eða hann var farin að hugsa að losa eignir á hrakverði sem ég kemur á þar en hann á fárulega áhuga að vera sögu í viðskiptum En hann er ekki búsettur í Rússlandi eða? Nei, hann hefur búið utan Rússlands síðastliðin ár og það má í rauninni segja að ferill hans hefjist meðan hann var í háskóla hann var hérna í Mining Institute sem ég lít sem bara á að sé einhver svona háskóli tengt námu þetta er 1988 gamla Sovjet og hann á samt nokkrum félögum byrjar að kaupa sér gallabuxur, ilmvött, snirtivörur, kavíar og vodka og er að senda til Síberíu og tilbaka koma japanska vörur sem eru fluttar frá námuverkamönnum þaðan. Hann er semst að taka svona household projects, products sem eru hvað bara heimilisvörur sem að einhvern veginn skunda frá Japan til Síberíu og koma tilbaka og hann er að selja þær í St. Petersburg. Þetta er svona vöruskip. Er það vöruskip? Já. Þannig byrjar hann. Okay. 92 þá stofnar hann heildsölubusiness. Það var hann útskrifaður úr skóla, kom með þessa reynslu á svona vöruskiptabraski. Kom með smá blóð og tendar. Já, og fer að flytja inn raftæki frá Singapore. Hann byrjar á reiknivélum og er mjög fljótur að færa sig yfir í skrifstofur, sjónvarp, gerviblóm og tré. Þetta er alvöru braskari, sko. Það var bara, ef hann sá rúblumerki, þá var hann mættur. Skemmtilegt heildsölu portfóljó, sko. Já. Sjónvörp og reiknivélar og svo gerviblóm. Hann hefur örugglega bara verið fullur í Singapore og sér gerviblóm. Þetta getur verið sniðugt. Allavega, hann flaug fyrst sjálfur út, það fylgir sögunni og kom með heim. En það er talað að verið stór breyting þarna á fyrsta árunu í rauninni að hann kemst í kynni við einhvern indverskan mógúl sem að vill endilega hjálpa honum að fara að selja sjónvörp til Rússlands og selur honum í krít frá Indlandi. Það er að segja, þú veist, hann bara lánar honum fyrir farminum og hann sem sagt mokaði þessu út og eftir það byrjaði hann bara þú veist, bara svona þarna byrjaði hann að vaksa ásmegin 1994, 2 árum síðar þá er marginan í þessum heildsölu business aðeins fyrir hann að þynnast og hann bara sé sig knúinn til að fara í eigin verslunarrekstur. Hann sem sagt hættir að treysta það að selja í gegnum aðra aðila. Já, þannig að hann fer að kaupa af byrgjum til að selja þá. Nei, hann er í rauninni bara með eigin heildsölu og smásölu. Já, meina það. Já, hann hættir. Hann hættir ekki með... Nei, þetta er bara eins og hann væri búin að vera að selja til Elko og svo er Elko alltaf að lækka verðið og hann bara heyrðu fokk ykkur, ég fer bara í samkeppni. Hann opnar 5 verslanir á 2 árum og veltir $40 milljónum. Okay. Þetta er 94 til 96. Erum við með þann reikna á núverandi gengi? Nei, ég er ekki með... Segjum bara 5-6 milljarða. Já. Þú veist, fyrir einhvern til að setja þetta í samhengi? Já, 94 hefur það verið, þú veist, ég veit ekki hvað verðlagið hefur 4-faldast, 5-faldast eitthvað, þú veist að svo er náttúrulega, þetta er í öðru landi, sko. Þetta er Rússlandi, neini, það er ekki neitt að marka þetta. Það er alls ekki hægt að fara eftir íslenskum mælikvarða þannig, sko. Nei. Og 97, 3 árum seinna, eftir hann stofnar þessar búðir og hann opnar nokkra búðir, ég held 5 verslanir, hann á 2 árum.
selur þetta á $7 million Ok. bara losa reksturinn og það sem ég veist mest sexy við hann gaur, hann losar og er strax komin í að næsta því að bara sama ár allur peningurinn komin á fullt í framleiðslu og sölu á pelmeni sem það sem við Íslendingar og vesturlandabúar kallum dumplings og þú veist hvað dumplings Býtu, hvað það aftur? Nú ég að reyna að munna, ég rýta svo Dumplings, kínverskur svona matur, þetta í rauninni bara hveiti, deig með, erum við að skýta á okkur ég get ekki útskýrt það Dumplings, þetta er í rauninni gufusóðið svona deig með fyllingu, kjöt og lauk og grænmeti og svo dýfur þessi soja hlustendur geta bara að googla þetta á meðan ef þeir eru ekki með þetta á hreinu sko Já, og sko dumplings asíska nafni yfir þetta Fuck, nú maður örugglega alveg út á þekju sko En sem sagt, þetta selt Við berum ekki ábyrgð á öllu sem við látum út úr okkur Nei Og þetta er selt víðum heim og sem sagt í Rússlandi heitir þetta pelmeni og þetta það sama sem sagt bara deig fyllt af kjöt og grænmeti mikið hnósketti Hann sem sagt skýrir þetta fyrirtæki Daria í höfuð á dótsinni og Daria náði strax miklu vinsældum, sprakk út og það voru þetta auglýsingastöndi það sem hann var búin að kaupa 7 billboard auglýsingastanda víðsvegar St. Petersburg og Moskvu það sem voru 2 kvenkins raskinnar þaktar hveiti og með setningunni þínar uppáhalds pelmeni Mátti þetta í Moskvu 94? Já, þetta vakti mikla kátínu hjá rússanum og sem sagt, hann sem sagt bara þetta hefði ekki mátt á Íslandi 94 sko þetta hefði bara verið tekið fyrir þetta Ég væri til að sjá brauð og kóla át að reyna á þetta í dag það væri mögulegt einhvern bossaling út af þannig hveiti þetta mætti varla í dag sko Nei Jú, samt þetta, það eru rassar út allt Já, þetta var ekkert kynferðslegt við skulum ekki gefa okkur það Nei Heyrðu Löngsaða stutt, hann selur þennan business á 4 árum til Roman Abramovich $21 million Þannig að byrjar á 0, selur 7, tekur 7 þrefaldar það hann hættur? Nei Fer hann í frí? Örugglega ekki Nei Og ég þarf að spóla tilbaka því að 98 þegar hann djúpur í pelmeni dumplingsbransanum þá opnaði hann bjórpub eða bara brúpub sem sagt hann opnar bara þú veist, eins og brugghús sem áttu bara að vera veitingastæður long story short hann gerir það 4. stærstu bruggverksmiðju Rússlands og það fylgdi reyndar ekki hvað hann opnaði marga staði Þetta bara Mítas, allt sem hann snertir breytist í gull og hann seldi það til InBev árið 2005 á, skrifa ekki töluna þetta var held í $168 million Já sem hann selur bjórbusinessin hann hélt eftir pubunum skilur, hann seldi þeim bjór bara reksturinn bara framleiðsluna, í rauninni bara ölgerina á bakvið það hann hélt eftir pubunum við meðum ekki að taka upp svona seint við erum alveg gufu sáðanir og selur það heldur eftir pubunum og selur þá svo 4 mánuð setna til eitthvað sem heitir Mint hann hættur? Nei, líklega ekki sko Nei, þetta raðfullnæðinga frumkvöld þetta nýrði sko þetta bara Mítas það bara hann getur ekki hætt já, og það semst þarna þessi óbeina tengingin í BTB að semst að þeir eru búin með bjárbrakki í Rússlandi, hvað fyrir að gera þá? Ertu að spyrja mig? Já. Ég veit ekki. Banki. Já. Auðvitað ferðu beint úr brugginu yfir í banka. Já, það er bara það sem Oleg Tinkov gerir. Þannig árið 2005 á eigi með Richard Branson kynnir hann planum að kaupa banka fyrir einhverjum fjárfestum. Hann fekk ekki pening á þeirri stundu en árið síðar kaupir hann banka í Moskvu sem heitir Himashbank og hann tekur það skref að breyta bankanum bara alfarið í netbanka skilst bara lokar útibúum og í rauninni gerir það sem er kannski búið að vera að gera svolítið í íslenska bankakerfinu hérna verið að tala um þessa netvæðingu Tinkoff sá þetta fyrir hérna 2005 og það er svo sem ekkert mikið talað um þetta á þessum árum en kemur hérna fram að í hruninu hafi banki verið með 50-falda aukningu í hagnaði þegar allt annað að krassa hérna 2008 Svo ætla ég bara að leyfa mér að spóla hérna til 2020 hann hefur verið að stofna einhver luxushótel og fleira hérna síðastliðin 10 ár en að mestu svona ekki lengur þetta frumkveðla Greta er að endalaust að stofna bankin hefur svolítið bara
hann hefur eitthvað farið í philanthropy góðgera starfsemi, afsaki sletturnar mikill hjólagarpur en sko ef við spólum til 2020 þá hann orðið 35% í bankanum búin að selja svolítið að sín hlut metin á 8B en það sem ég ætla að koma inn á hinn í lokin sko, síðustu ár og dagar hafa verið erfið hann fer á listan hjá stjórnvöldum, er í frosti hann var handtekinn í Bandaríkjunum 2020 fyrir skattaundanskott endar á að greiða $506 milljónir í sekt fyrir ógreidda skatta til að komast frá fangelsvist. Hvað það milli olígarka? Ekki mikið, allavega ekki frelsisins vegna sko. Á sama tíma þá sýnst mér að vera búin að fá hvítblæði og krabbamein og svo núna undir að allra síðasta tók hann sér til og gagnrýndi Pútín fyrir árásina á Úkraínu á Instagram og eins og áður segir, degi seinna fekk hann tilkynningu og bara tölvupóst og símtöl innan úr rússnesku leyniþjónustunni og fleiri stöðum hann sé bara sagt þú mátt óttast líf þitt það verður allt tekið við erum að miklu leyti sammálaðir en það mun ekkert koma fram með það var það sem kom fram en ég meina, ok, sko, Evrópa er búið að frista eignindar hans Rússland er búið að því hvar á hann þessa 800M er það þá bara í Asíu eða það kemur ekki fram er ekki verið að reikna með að þessar eignir séu bara 0 þarna í Rússlandi eða? Þú veist, það eru búin að þurrkast út. Jú, og sko, hérna er það sem að researchi kannski rennur aðeins í grautin. Já, þú veist, tölum mannamál, hann er aldrei að fara að fá þessar eignir aftur. Nei, sem eru þarna í Rússlandi, sko. Nei, sennilega ekki. Nefna bara Pútín verði, ja, þú veist, þessari stjórn verður bara bóla frá, sem ég var stórlega Já, sennilega ekki, sko. En núna síðan 2 mánuði, þá sem það búið að gerast að bankin hefur rauninu verið tekin á honum, eða það enda með því að ríkasti maður Rússland sem heitir Vladimir Potanin kaupir þessi 35%. Reyndar er Pútín ríkasti maður Rússlands? Já. Ekki on paper? Nei, akkurat. og því er haldið fram að hann hafi fengið sem sagt 3% af því sem að virði 35% hlutarins var raunverulega. Já. Þannig að ég var ekkert að slá upp að reikna. Tinkoff segist samt þakklátur að hafa fengið eitthvað. Því hann er búinn að viðurkenna að þeir hefði bara geta tekið þetta og ekki borgað með krónu. Þannig að hann er Potanin þakklátur fyrir að hafa borgað sér 1B dollara, eða bandaríkjadollara. Það er svona, skil ég ekki alveg að það var hann önnur frétt sem að hann væri núna á 0,8B. Og mögulega eins og þú segir, er þetta bara nær 0B því að ef þú átt ekki pening á Vesturlöndum. Ég veit ekki hvernig menn, ef að eignir eru fristar, hvort að menn sé að taka það inn í þessa jöfnu, að það sé þá bara á 0. Það er eignir, skilur. Ég þekki það bara ekki sjálfur, sko. Nei. En þetta var saga Oleg Tinkoff. Takk fyrir það, milljónamæringu vikunar. Já, og ég meina loka spurningu. Já. Veistu hverju mann geti aldrei farið í business með? Í dag? Veit ég, með hverjum? Já. Nei, ég bara þori ekki að líta út eins og hálfut að segja eitthvað. Bara ABBA? Nei. En þú ert heitur? Hænu? Nei. Landnámshænu? Nei, ok. Nei, ég er að djóka, það væri þér. Út af því að hann er með quote hérna sem ég ætla að lesa. Alltaf þegar ég fyrir rekstu með manni þá byrja ég að sjá hvernig konu hann er með. Ég segi þetta bara til þú ert ekki í sambandi. Ef hann er ekki með konu þá er hann ekki með basan. Hann hefur ekki ræturnar. Og ég reyna ekki að vera í samkomulagi með slíku fólki. Herru, ég er ósammála. Ég er það verðt á móti hérna. Já. Ég vil ekki sjá menn í sambandi. Já, í business. Í business, já. Segir svona. Nei, þetta er skemmtilegt quote hjá honum. Já. En when I start a joint venture with a man, I always look at what kind of a wife he has. Heyrðu, þá er ég bara fleig orð frá milljónamæringu vikunar. Já, takk fyrir það. Oleg Tinkoff. Heyrðu, þá er ég nú til með að minna á vinn okkar í Brauð og Kó sem þú brást aðeins inn á hérna áðan. Já, frábært. Þá eru nefnilega komið nýtt bakari og kaffihús hérna á Laugavegi 180. Já. Við fórum hérna til fundar í dag. Já. Og þetta er stórglæsileg hérna, stöð. Þetta er eða kaffihúsi, þetta er náttúrulega hérna gamla næturvaktastöðin. Sælla minninga. Og það sem er merkilegt við þetta kaffihús og þetta nýja bakari og kaffihús að þetta er, skal ég ykkur segja, fyrst á eina bakari á Íslandi sem er með bílalúgu. Já, þetta er geðveikt. Þetta er Starbucks handskriftin. Algjörlega, og þau eru með þarna í samfloti við þetta, að sjálfsögðu með hérna, þetta svona early bird tilboð, sem heitir early bird tilboð. Og það er alla virka mótna milli 7 og 9. Og það eru súrdegs morgunbóla með skinku og osti og kaffi að eiginvæli á 650 krónur, takk fyrir. Það er gjöf. Þau eru bara að gefa peningana í rauninni. Og svo líka þetta var croissant með skinku og osti og kaffi að eiginvæli á 850. Þetta er bara frábært hérna
einmitt að kippa með í bílunni eða bara setjast inn á kaffihúsið, þú veist, þetta bara tvíeggja sverð. Já, og ég veit ekki hvort betra drive-thruið, sem náttúrulega veisla, það geðveikt, ég verði að segja geðveikt, það geggjað. Já, geggjað, bara flott, frábært. Að geta keypt kaffi í bílinn frá þeim, gott kaffi. Og svo þetta bara mjög huggulegt kaffihús. Mjög huggulegt. Það búið að taka þetta í gegn frá því að næturvaktin var. Já, þetta allt annað staður. Já, mjög gott væp. En svo kannski, svo bara til að benda á það, við ætlum að hafa hérna pingikóða bráðlega, hérna á Brauð og Kó. Já. Bara fyrir svona, Brauð og Kó veislur fyrir föstudagskaffi á vinnustöðum bæjarins. Rétt. Svo ef þú kæri hlustandi ert yfirmaður, vertu tilbúið með fyrirtækjakorti. En já, ef þú ert undirmaður, láttu þá bara yfirmannið vita. Já. Ekki? Jú. Það er bara þannig. Robert, herðu, þá ætla ég að detta í frétt dagsins. Ok. Hún svona kannski, já þú veist, mér finnst hún áhugaverð. Og það að sjálfsögðu stýrivaxtahækkun. Já. Og nú hugsa allir, ég ætla að skipa. Nei, bíðið aðeins. Sko, ok, stýrivextir, þeir hækkuðu 1% í vikunni. Úr, 1% stig. Já. Öllu heldur. Úr 2,75 upp í 3,75%. Og þetta var gert til að bregðast við verðbólgudraugnum sem að núna stendur í 7,2%. Og ég veit að þetta, sko, ég ætla aðeins að útskýra bara stýrivexti fyrir fólki sem að kannski nennir ekki að hlusta. Já. Ok, sko, stýrivextir, þeir haldast í hendur við meginvexti Seðlabankans. Og það eru vextir sem að Seðlabankin greiðir af 7 daga bundnum innlánum hjá sér. Það er að segja, sko, þeir vextir sem fjármálastofnunir á Íslandi fá fyrir að geyma pening í viku á reikningum Seðlabankans. Ok. Þetta eru samt sko að sjálfsögðu vextir á ársgrundvelli, ekki á 7 dögum. Þú veist, þú ert ekki að fá þessa vexti fyrir 7 daga innlán, en sko það sem að stýrivextir eru, þetta er svona tól fyrir Seðlabanka til að stuðla að svona stöðugu verðlagi og getur reynst öflugt til að kveða niður þennan umtalaða verðbólgudraug, kæla hagkerfið í rauninni, eins og fólk vil kalla það líka. Og svo mynda stýrivextir þennan vaxtagrunn fyrir fjármálastofnanir og þess vegna eru markaðsvextir alltaf að hækka bara í takt við þessa stýrivexti. Bankarnir, þeir til dæmis byggja innláns- og útlánavexti á þessu vaxtagrunni, þau reynda að smyrja ofan á einhver svona áhættu álægi og verðbólgu álægi og hvaðina. Þannig að ef stýrivextir eru 3,75% þá er ekkert óeðlilegt að bankavexti séu til dæmis 7%. Nú er ég bara að skjóta. Já, okay. Þannig að, en þú veist, sko, mín skoðun á þessu. Já. Þessi hækkun, sko, hér eru þau eiginlega bara búin að mála sig út í hotn þarna í Seðlabankanum, sko. Ok. Auðvitað var þetta náttúrulega bara bull að lækka vextina svona í byrjun COVID. Það eru til margar aðrar aðgerðir til að örva hagkerfið heldur en að keyra stýrivexti bara svona niður í gólf bara einu mánuði, sko. Og þetta var náttúrulega bara til að ýta undir skuldsetningu einkaaðila. Þetta ýtti bara undir að fjársterkir aðilar getur étið upp húsnæðismarkaðinn, skilju, þú veist, allt og gott og blessa fyrir þá. Ekkert við þá að sakast, þeir sáu bara tækifæri. En hér ætla ég að fá að lasta Ásgeir, Seðlabankastjóra. Ok, hvað með það? Nei, ég bara segi svona, þú veist, þetta er bara fyrir þessa, já, þú veist, ok, hækkunin kannski er nauðsynleg í sjálfu sér, en á sama tíma það var gjörsum óþörfi að keyra þessa stýrivexti svona langt niður. Og þú veist, þetta er bara búið að mynda svo mikið vandamál, bara fyrir, sko, eins og bara ef við ræðum húsnæðismarkaðin, ég bara sé ekki hvernig fólk á að koma sér inn á húsnæðismarkaðin. Þú veist, fólk sem getur ekki teygt sig í pingju foreldra sinna, skilur við. Þú veist, það fólk. Vextir, þeir eru á leiðin til andskotans. Húsnæðisverð á leið til andskotans. Eiginfjárkrafan, hún er að hækka, svo er það nýjasta, greiðslubyrðin. Hún má ekki vera hærri en 35% ráðstöfun að tengja lántakanda. Það er eitthvað nýtt. Það var eitthvað rétt annað fyrir jól, held ég, sett á. Þú veist, það er gert til að sporna við einhverju kerfisáhættu, en sko, þú veist, hvað með þá sem eru ekki að sölsa undir sig heilu íbúðakverfin, skilu, og vanta bara húsnæði til að búa í, skilu, hvað með það fólk? Eitt situr á mótið þér hérna. Hvað með mig? Já, ég veit það. Hvað með mig? Ég var að heyra að Ásgeir var að innrétta bílskúrun og fara að leiga hann út. En það er ekki eitthvað fyrir þig? Nei, þú veist, ok, já, nei, hér er bara verið að gera venjulegu tekjufólki, nánast ómögulegt til að taka, til dæmis, óverðtryggð lán, það er greiðslubyrði svo há og hún fer langt umfram þessi 35%. 35% ráðstöfunar tekna flestra, sko. Og þú veist, það er ekkert spennandi við að taka verðtryggð lán núna. Það bara, ef þessi verðbólga heldur áfram, sem að verðbólgan eftir ár verði bara í sama. Þú veist, þá er höfuðstóllinn á láninu búin að hækka 7% og þú veist, það er bara, þetta er ekki, það er vesen, skilur. Það er bara,
það bara, þú veist, nú tölum við mannamál hérna, Auður með einu enni Já. Nú var hann að taka 30 ára lán á Kanari á 2% vöxtum 2%? Já, bara föstum vöxtum, þú veist þetta Fekk hann fast líka? Já, eitthvað svona, þú veist, 2% fast til 10 ára og svo eitthvað endur skoða það er ekki heil brú í þessu hérna, sko, þú veist, þessar sveiflur á þessu stýrivaxtadæmi, þetta á ekki að vera til staðar, skilur. Er þetta ekki svolítið rússibanni eða? Er þetta rússibanni? Horfðu á grafið, farin á Seðlabankanum. Þetta er bara eins og helvitis hérna stýrivextir. Þetta er eins og hérna dímonin í Gautaborg. Það er alvöru rússibanni, sko. Hvað er það, einhver ostur eða? Nei, það er hérna tæki í Líseberg í Gautaborg. Já. Ég held að vera að tala um stóra dímon. Nei. Þú veist, allavega, þú veist, ljótt að segja, maður er bara að bíða eftir einhvers konar bara greiðslufalli hjá þeim sem festu vexti hérna 2020 bara til 3 ára, sko. Já, það er bara, þú veist, versti er samt að það er ennþá svo mikil skortur á húsnæði, sko, að ég er ekkert viss að það komi til lækkunar, þó að vera eitthvað greiðslufall, þá bara komi einhverjir aðrir. Vantar ekki bara lóðir? Jú, svo er það. Ég hef ekki bara taka húsnæðisliðin út úr, ég er allur í þessu, sko. Ég veit ekki, en þú veist, ég ætlaði nú svo sem ekkert að, þetta er nú svona eina fréttum vikunum, ég langaði bara svona aðeins að ræða þetta, losa aðeins frá mér, svo náttúrulega er búið að tala gegn þessu, þú veist, hérna, Ragnar Þór til dæmis hefur talað hérna, að skuldi fyrirtækja séu 5.000 miljardar og 1% vaxtahækkun á þeim skuldum gerir náttúrulega bara fyrirtækjum bara óleik, skilur og þau þurfa þá kannski að hækka verðin út frá því, þú veist, út af því að þau eru fann að þurfa að leggja meira út hver mánamóti upp í skuldir, skilur. Já. Þannig að þau þurfa að hækka verðin, þannig að þú veist, þetta getur haft öfug áhrif. Eru þetta eftir vítarhing? Já, ég er að segja, það gæti gert það. Þú veist, ég veit ekki, ég er ekki hagfræðingur, en ég fylgist með þessu og ég veit að þú veist, þetta getur haft öfug áhrif. Ásgeir vill samt þó meina að þetta sé þú veist, komi ekki til með að hafa þau áhrif eins og Ragnar að segja, þú veist, þeir eru náttúrulega bara þarna eins og hundur og köttur alltaf, sko. Get ekki verið sammála, sko. Ragnar og Ásgeir, hafa þær verið með eitthvað svona... Nei, bara þetta er alltaf bara, þú veist hvernig þetta er verkalýðshreyfingin að berjast, þú veist, gegn... Lági vextir, já. Gegn Seðlabankanum, skilur þú veist, þetta er bara svona einhvern veginn langa vitleysan, sko. En við hérna í Seðlabankanum í Kópavogi, við ætlum að lækka vexti. Já, ég lækkuði vexti. Við vorum að lækka vexti og... En svo var alltaf eitt sem gleymist í þessu, sko, stýrivexti voru 18% hérna 2008, bara rétt eftir hrun, svona desember eða eitthvað. Þeir fóru hæst upp í 18%, sko. Ræðum maður eitthvað við slíka greiðslubyrði? Ég náttúrulega var bara ekki fjárráða á þessum tíma, skilur. Ég man ekki, þú veist, hvernig þetta var nákvæmlega, en ég er einmitt búin að vera að takast á við það bara núna eftir síðasta þátt að ég mista hruninu og ég bjó á Egilsstöðum. Já. Það var ekkert hrun á Egilsstöðum. Nei, ekki þannig, sko. En ég manst þú eftir þegar vörubílstjórnir blokkuðu allt? Já. Það er mín eina minning af hruninu. Já, það. Því það var í sjónvarpinu. Já. Ég fór einhvern tímann á, hvað heitir þetta? Fyrir framan Alþingishúsið, hvað er að mér? Austurvöll, hvað er að mér? Þú varst í bús á halda byltingu. Nei, ég fór þetta bara sem krakki, tóku strætó niður í bæ eitthvað og vorum bara, lullast þarna sko. Já, heyrðu. En já, allavega, þú veist, ég vildi bara koma inn á þetta. Ásgeir, eins og ég segi, hann er ósammála, hann vil meina að þetta, þú veist, muni vera öflugt tól í baráttu við verðbólgudrauginn sem að, þú veist, það er í grunninn, skilur, en það er spurning hvenær staðan er þannig að þetta gæti farið að einmitt fara að hafa öfug áhrif, en ég er ósammála, sko, ég er hvorki sammála beint Ragnari né Ásgeiri, sko, ég er ósammála Ásgeiri, eða ekki ósammála, ég vil lasta hann. Þetta eru óskinsamlegar ákvarðanir sem voru teknar í paniki þetta fyrir COVID. Hann gekk og geist. Já, og hér er bara verið að skapa einhvern rússíbana sem á ekki verið til staðar, punktur. Herðu, ég kom með skúrkvikunar, Ásgeir Seðlabankastjóri. Ok, Takk, ég loki mínu máli hérna í bíli. Ég ætla bara að koma með fjárfestingaráðgjöf. Staðis á kaupir þetta hús sem þú ert búin að vera að leita. Hvað með NFTs? Já, ertu með frétt? Ég ætla að vinda mér yfir í hundleiðu apana. Já, beint úr raunhagkerfinu yfir í the Fugazi. Já. NFTs. Þetta er ekki einu svona plasthagkerfi, sko, því að plast hefur helviti mikið notagildi í okkar raunheimum. En manstu hvað maður segir þegar maður heyrir vassa? Já. Lavazza. Lavazza. Þeir eru með okkur.
Þeir eru með okkur, við kunnum þau bestu þakki fyrir það. Já. Besta, pokakaffið í bæn, nei, hvað köllum við þetta? Hylgjakaffið. Hylgjakaffi. Já, geggjað, mæli með fjólublóa. Já. Minn persónulega uppáhalds. Já, ég svolítið í bláa. Já. Það decaf. Já, það koffínlausi. Þú hefur verið að hrekkja mennin á skrifstofunni. Já, gefa þeim decaf. Já. En þetta er náttúrulega sjálfsögðu fullkomin viðbót inn í þáttinn. Hér erum við með bakkelsi frá Brauð & Co og kaffi frá Lavazza til að fullkomna föstudagskaffið. Já, og þetta er hrein ítölsk gæði. Hrein ítölsk gæði. Já, og í rauninni ítölsk gæði líka frá Brauð & Co sem glemist. Þau eru með hveitið ítalst. Já, hveitið ítalst. Hér er ítalst tema. Enn og aftur. Þetta var ekki með ráðum gert, sko. Ársendingaþátturinn okkar, þar eru við með ítalst tema, sko. Já. Það virðist hafa dreift sér út í föstudagskaffið. En við kunnum þeim bestu þakki fyrir Lavazza. Lavazza, grazie. Sko, ég er hérna með stutta frétt sem að fór örugglega ekki fram hjá neinum Reddit aðdáanda. Nei. En það var sölumett slegið 1. maí síðastliðin. Þegar að Yuga Labs sem er eigandi sem ég kannast ekki við. Nei. Sem er eigandi það sem ég er búin að þýða hérna yfir í hundleiðu apana eða Bored Ape Yacht Club ákvað að droppa NFT og núna er maður náttúrulega bara að tala í einhverju fugasi eins og þú segir til að við tökum okkur aðeins til að útskýrum non-fungible tokens. Já, og ég heyrði gott nafn á þessum daginn, þetta er RAV-eign. Já, það er ágætt. Það eru margir sem að vita hvað RAV-myntir er sem er bara eins og gjaldirir út af því þú ert að kaupa og selja myntir. NFT er RAV-eign. Þú ert sem sagt að kaupa þér í mörgum tilfellum bara mynda einhverju. Já, þú ert bara að kaupa eitthvað. Þú ert í rauninni að kaupa JPG-fæl sem að telst eign. Já, og sem er einhvern veginn, þú veist, það er alltaf hægt að rekja það að þú eigir hana. Jú, rekjanlegt, allt er rekjanlegt. Það er nánast ekki hægt að stela þessu. Nei, á ekki að vera, en samt að vera helvíti mörg stór rán sem ekki enn hefur komist í bots í, þrátt fyrir allan en reikjanleika. En allavega, Yuga Labs sem er sem sagt, þeir sem að eiga þetta projekt, Bored Ape Yacht Club, sett í loftið 55.000 other deeds. Hvað er það? Já, og seldu það fyrir $310 million. Other deeds, varst að segja það á hann? Já. Nei, ég mista því. Jú, other deeds, já, ok. Vandamálið er að ég pínu erfitt með útskýra þessa frétt. Ég skil þetta ekki almennilega. En other deeds á að vera einhvers konar rafeign í raflandi í other side metaversinu, þegar það lönsar. Já, þetta eru lóðirnar, eða ekki? Já, þetta er svona, já, það raun og verið að selja raflóðir í metaversi. Þetta eru bara svona digital lóðir. Já, í rauninni. Þetta eru jafn heimskulegt eins og færi inn á Google Maps og myndir kaupa lóð í gegnum. Það eru þín orð. Ég meina ef að þú ætlar að vera háður hagkerfi þar sem Ásgeir skurkur vikunar hækkar stýrivexti og lokar út af markanum. Það er alveg spurningum að fara að taka upp eitthvað annað system sko. Já, þá ætla ég bara að segja tækifærin er í other side. Ég vil samt taka það fram að ég hef ekki þannig séð á móti Ásgeiri. Mér fannst það bara heimskulegt að vera að búa til hana rússíbana sem er í gangi með stýrivexti. Bara takk. Það fara ekki að húsið hans og allt sem því fylgir. Nei, ólíklega. Heyrðu, það var einungis hægt að kaupa þetta með Apecoins eða apakrónum og þetta fer eins og ég segi inn í other side metaversið þegar það verður tilbúið. Það sem fleiri spennandi projekt verða líka eins og CryptoPunks, Cool Cats og Meebits. Okay. Og þekkirðu þetta? Nei, ég verð nú að viðurkenna það þetta, jú, ég hef heyrt þetta punk CryptoPunks og líka bara svona til að létt útskýra konsepti með Bored Ape sem eru appar að þetta er semst sett í loftið í apríl 2021 það er búið að selja þessa hundleiðu apa fyrir 1 bandaríkjadollara 1 miljard bandaríkjadollara og í grunninn það voru þetta skjámyndir af öpum búnar til af algoritma. Þetta er svo mikið en ekki gleyma því hverju þú færð því að það er ákveðin fríðindi eins og hittinga með öðrum eigendum apana eignarétt á þínum apa og svo er svona exclusive netklúbur, svona online hittingar í boði ásamt því að þau eru náttúrulega að lönsa þessu other deeds sem að mér skilst að eigendur apa hafa verið fyrstir geta komist í á undan öðrum
og svo náttúrulega ef þú ert hrifin af þessum fríðindum sem fylgja og vill komast í þessa nethittinga þá má nefna frægir eigendur eru til dæmis Justin Bieber, Jimmy Fallon, Jimmy Kimmel líka, já. Snoop Dogg. Við skoðum að skrifa Snoop Dogg. Dogg, bara D-O-G-G eða ekki? Jú, það 2 G, ég vissi það ekki. Nei. Madonna, við skoðum mörg N í Madonna. Nei, 3. Það 2. Ég hættur. Við skoðum mörg N í Auðun. 1. Paris Hilton, Stevie Aoki og Gary Vee. Ég getur ekki að tala svona 100 fleiri, en þetta sem sagt það sem fylgir því að vera í þessu. Bráðsniðu dæmi og ég hvet alla sem að eiga svona 5, 10, 15 milljónir uppsafnaðar og ætla að sitja í húsnæði að fara bara all in í NFTs. Nei, þetta er náttúrulega stjartfræðilegt. Auðvitað er þetta bara huglagt mat markaðarins einhvern veginn, hvað er virði hvers, horfum á málverk, skilurðu. Það fullt af ógeðslegum málverkum sem seljast fyrir fleiri milljónir bandaríkjadollara. Já. Og það er að mínu mati alveg jafn heimskulegt eins og þetta. Þetta snýst allt bara þú veist, trendi, tískuna, skilurðu, þú veist, hæpið í kringum einhvern, eða, þú veist. Já, og svo eru það náttúrulega allar þessar fabuleiningar með Metaverse. Hvað verður það? Hvað, þú veist... Já, ég veit ekki, við þurftum eiginlega að fá Aron Má til að útskýra það fyrir okkur hérna. Aron Móla vinn okkar. Já. Hann er svoleiðis með það allt á hreinu. Já, ég meina bara endilega, ég væri til að kynna mér hennan heim. Við þurfum að fá einhvern til að krifja það með okkur. Nógu fjármagnið allavega sem að fara í þetta, en þetta sem átti sér stað núna í vikunni og vakti stóru augu hjá mér þegar ég sá þetta. Þetta er alveg stórmerkilegt. En eru við þá ekki bara... Jó, ég svo sem tæmdur, ég var með skúrku vikunar. Herðu, svo eitt að lokum, það er ráðningu vikunar. Já. Þurfum að koma inn á það. Já, við bjóðum kærlega velkomin til starfa. Kristoffer Páll Lentz. Já, Kóða. Hjá Kóða. Þetta var ráðning. Kelduna. Já. Sölu og markastjóri Kóða. Einmitt. Og við þurfum á þessu manni að halda. Já. Keldan er grunninnviður okkar í ásendinga þáttunum. Já. Og markaðir skulfu þegar hann mætti. Það var allt grænt. Einmitt. Allt grænt. Og við vitum nú svo sem ekki hvort það hafi verið Þór og Kitty bara að breyta tölum inn á Keldunni, gera allt grænt. Ólíklega samt. Já, ég fekk svo bara staðfesta á markaði frá miðlurum að þeir bara vissi að Kitty Páll var að byrja og það var bara allt grænt. En við óskum honum að sjálfsögðu til hamingju með þetta og við verðum, eins og ég segi, við þurfum á þessu manni að halda og bara please, gerðu vel við okkur, áfram. Já. Ekki? Jú, ég hugsa það. Herri, annars bara viljum við bjóða okkur góðrar helgar. Eitt áhugavert, þau eru með hluthafskrá, bráðsniðut, ég mæli með því. Já. Ef að fólk er með hlutafjármiðana eitthvað haldt utan hvað átt og átt ekki fyrirtækjum átt í hlutafjárkrá hjá Keldunni. Það er bráðsniðut. Yes. Herru, við bjóðum góða helgi. Ekki? Jú, á Vídersen. Á Vídersen.